kutembea na Mungu, kutembea na Mungu. Bihagarika imigambi mibi, unazuia mpango mbaya shetani arafise ku buzima bwawe. Shetani alipanga kuchoma maisha yako. Intumbero dufise, lengo tunalo, uyu munsi tugomba guhagarika. Kwa leo tunataka kuzuia imigambi ya shetani, mipango ya shetani yatumujije kubandana, ametuzuia kuendelea. Ama tubandane, baadaye tuendelee. Kila mgenzi wao ambia ndugu yuko bana kwihenze ko wali kujidanganya. Haleluya, amen, haleluya, amen. Bana kuzengo bana kuhagaritse yabisubiyemo, narudi bana kwihenze ko anya abantu babujije kubandana, walisuia watu kuendelea. Umazimisi ubandanya bika kuendelea, umazimisi ugerageza bika umazimisi wiyumvira wakoreka ndabitangaza ndahera hahera n'Imana nkorera n'Imana yo mwijuru ibirema ikabikomeza Imana yatamagara yabona yadobanuje amavuta igiye gutuma ubandanya buzima bwa Yesu. Abitangaza abari hano bagenda n'uburozi bataha buhetse ababandanije baturoga wewe ndio kubandanya roho. Acha mwambie endelee roho. Acha endelee. Abandanya baroke. Acha endelee. Abandanya bamuhiri. Waendelee kutafakari. Abandanya batukwa. Waendelee kupira. Abandanya batukugana. Waendelee kusema. Abandanya bakomana kuruti. Aho wanyende. Hapo. Ndio kwa shichuma. Ndio kwa shichuma. Aho wanyende. Hizo garagazwa. Ndio kwa shichuma. Mose yishura abantu. Mose yishura barepata. Cyacho mutinya. Aravuga ngo nacho mutinya barepata. Nihagararire gusa. Nihagararire. Uraba gakiza. Urabe. Uragira bazana uyu munsi. Ibintu byose byaza. Kugira turi munsi. Umwambie kwa leo. Munsi wanyu. Leo siku ya mwisho ya kiraka. Wapiti wa papa. Roho. Murarongogwa. Mutaolewa tunasore murarongogwa. Vijana mtaoa. Murakolewa kama mtanya wazee mnavyara. Wazazi mtazaa. Turakomeza. Endelea. Abafisi ngendo baratirana. Safari wataenda. Abatayiboni. Nasema pepo. Bahagurutsa corona. Walisomesha corona. Uyu mwanya uyu munsi leo tugomba twishira kwihereza. Ndugu tu Burundi yuko repatase yuko naibwanira urategekane ishongoro rya repatase turi turakorana nacyo ababaye bakire bari gusenyuka bahagurutse tujya gusenyura byari byarishije hejuru cyane turabishyira hasi byari byarishije hasi cyane turabishyira hejuru byari byigize hagarara. Ndasubiyemo n'ukuri kuhora. Narudi hakika ya Bwana. Imana yakoze ikintu gikomeye kuri twebwe. Atusomere hariya mu gitabo cyo kuvayo. Atusomere katika kitabu cha Kutoka. Kitabu cyo kuvayo. Kitabu cha Kutoka. Dusomere igice cya 14. Sura ya 14. Arahera ku murongo wa 3. Anaanza kuanzia mstari wa 3. Wahabonye dusomere. Ule ameona pale asome. Dusome Kuvayo 14. Murongo wa 3. Farao ava yiyumvira ku Bisirayeli igihugu baciyemo bahuvye ubugaragwa ngo bataye mu mbobane baza umutima wa Farao yanda gukomanaze abakurikire nanjye nzokweshereza icubahiro kuri Farao no ku ngabo ziwe zose kandi abanyegiputa bazomenya ko nduhoraho nuko Abisirayeli abigenza batyo. Amen. Usomye ku murongo wa kangahe? 14 ku murongo wa 3 kugeza kuri 4. Hari ijambo nari numvise ngo nanjye nzokwiheshereza icubahiro. Eti na mimi nitajipatia heshima. Usubire mu murongo wa 4. Aho baza umutima wa Farao yanda gukomantaze abakurikire nanjye nzokwiheshereza icubahiro kuri Farao no ku ngabo ziwe zose kandi abanyegiputa bazomenya ko nduhoraho
nk'uko abisirayeli babigenza batyo. Amen. Amen. Niryo jambo dukomera amashyi. Nionyeshe tushangilie Bwana makofi. Kugendana n'Imana. Kutembea na Mungu. Kugendana n'Imana. Kutembea na Mungu. Kugendana n'Imana. Kutembea na Mungu. Bihagarika imigambi mibi. Unazuia mpango mbaya. Shetani anafise ku buzima bwawe. Shetani alikuwa anakutoa maisha yako. Jambo lako neno haujaelewa vizuri. Kugendana n'Imana. Kutembea na Mungu. Bihagarika imigambi yose. Inazuia mpango yote. Shetani anafise. Shetani alikuwa nayo. Kugendana n'Imana. Kutembea na Mungu. Imani yashobote kugendana Mungu n'Imana. akuwezesha kutembea na Mungu. Haleluya. Amen. Intumbero dufise. Lengo tunalo. Uyu munsi tugomba guhagarika. Kwa leo tunataka kuzuia imigambi ya shetani. Mipango ya shetani. Yatumujije kubandana. Ametuzuia kuendelea. Kama tubandane. Baadaye tuendelee. Haleluya. Mami shotu tawi kilimo Bwana kuwezesha uelewe cha mambo. Mose agenda na Imana. Musa alienda na Mungu. Ayobora Israeli. Akongoza Israeli. Abwana urugamba rukomeye. Pigana vita kubwa. Kuitwa Farao. Huyo anaitwa Farao. Farao yari umwami. Farao kwa mfano. Kandi yarafise ubushobozi. Tena alikuwa na uwezo. Abisirayeli bagiye guhaguruka. Walienda kusimama. Yesu akufashe cyane. Saidia sana. Ariko n'abantu bari ngaha. Haleluya. Kuna watu wako. Haleluya. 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 Oh, haleluya. Haleluya. Farao. Huyu Farao. Anabwira. Akaanza Kuitwa Mose. Na Israeli. Na Waisraeli. Anavuga ngo ndavuze. Akasema na kusema. Uhereza. Tangu wakati huu. Uhereza. Tangu wakati huu. Ndavuze. Nasema. Uhereza. Tangu Israeli. Na nuzo ntabukana. Kuna kwa mtanipenda. Na ufise na uzobasha. Na hamuzoge. Hakuna fasi. Shauga. Mimi kwangu. Ndavuze nka Farao. Nasema kama Icho ngomba. kile nataka. Nicho uzoba. Na ndio nitakuwa. Uhereza. Tangu Israeli. Israeli. Waisraeli. Na urongo. Na urongo. Bahagaritse. Abasuye. Ugendo mwari mufise. Safari mko nao. Gira mugenzi wawe. Ambia ndugu Ngo baza kwihenzeko. walikujidanganya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Baravuze ngo baraguhagaritse. Yabisubiyemo. Narudi. Barakwihenzeko. Walikujidanganya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Yabisubiyemo. Narudi tena. N'uwaguhagaritse. Na walikujidanganya. Ashakane hano. Agoya. Ndagutangarije. Barakwihenzeko. Walikujidanganya. Haleluya. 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 Ndabivuze. Narudi tena. Bashaka bagira inama. Wafanye baraka. Bagira misigo. Wafanye. So kukubuza kubanga. Mpaka Ijuru naryo ryateguye izindi nzira. Haleluya. Oya haleluya. Imana ishimwe. Bwana asifiwe. Oya Imana ishimwe. Bwana asifiwe. Hari abantu bahujije kubanga. Watu walisikia watu kwenda. Umaze iminsi ubandanya bikanga. Kunaendelea. Umaze iminsi ugerageza bikanga. Unajaribu na katika. Umaze iminsi wiyumvira ko wakora bikanga. Ndabitangaza. Ndahera hahera. N'Imana nkorera. N'Imana yo mu ijuru. Ibirema ikabikomeza. Imana yakamagara. Yabona yadobanuje amavuta. Igiye gutuma ubandanya mu izina rya Yesu. Hakuelewa hata kidogo. Haleluya. Amen. Baragerageje. Walijaribu. Bagaragaza ubuzima bwawe. Wakajaribu maisha. Bagaragaza inzira zose. Wakajaribu njia zote. Bagaragaza imigambi yose. Barazibira biranga. Wakazika. Bagaragaza kukwica. Bagaragaza kukuroga. Bagaragaza kukwamura. Bagaragaza amajambo. Bagaragaza kumutera. Natangaza. Bakwihenzeko.
Farao abegereje Abisirayeli bunamura amaso babona abanyegiputa babomye inyuma baranduka imitima maze batakambira Uhoraho. Haleluya. Umwami yashashirwa babonye abanyegiputa babakurikira wanafuata mioyo yao kafadhaika, nataka nikurudishe moyo wako uje ndani. Hayo mtaandu umutima wako na vitu vimegomba lazima kile maliza muda mrefu umutima wangu moyo wako umefadhaika hiyo nako bado kupanga nataka kutangaza suti umutima moyo wako uje ndani moyoni. Haleluya, amen, haleluya, amen. Mungu awatuelewe je nakutanisha habari tu yako suti umutima mwangu moyo wako uje kwa nafasi ambaye badilika ili kutahinusa ili kutahinusa ambaye badilika mambo ya farao akumaili kilima ya asakimia yoshina kila tango na watu basafiri watu kawaida acharulila akaisha akabadilika akaiza watu wote zikomela jeshi ndio ili kwa ni shoto na masibaga akibanishwa na chakula silayo yasite mukihugu yaliyo benki abakomeshi ili Abisirayeli alimwozbe hakiboti na Mungu akuna mtu atakoreshe akutumikira kwa kukomeshi ili muhachotwai aisugira mugenza wewe mtahimuzie mambo yamebadilika. Haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya, amen. Wangu kimitima kafanzaika wangu kimitima kafanzaika miabanda na tu endelea tena baba za Mose bati bega na bazali
mu bugaragwa ariko batakambira uhora bandanye niki cyatumye utugirira utyo kudukura muri Egiputa iki cyo twakubwira tukiri muri Egiputa tutureke dukorera abanyegiputa kuko icyiza ko ari uko dukorera abanyegiputa biragahera hako dupfira mu bugaragwa abantu baba biyumvira kuguma muri Egiputa abantu biyumvira gusubira mu byaha abantu biyumvira kuguma bafatanya na Shetani biragahera ngo nukuri mu mageragezwa biragahera ngo nuko batari mu bahagurutse biragahera abantu bifuza gusubira muri Egiputa biragahera haleluya abandanya rero wumva icyo Mose yababwiye Mose yishura abantu barepata ntacyo mutinya aravuga ngo ntacyo mutinya barepata mwihagararire gusa murabe agakiza uharagira bazanira uyu munsi reka tubivuge abantu bose bahagaze watu tusimame tuseme neno tumpe Mungu tukufu tuzaniye agakiza haleluya kuhimani chuma kuheshimisha Mungu alikikunza ni wanasema Mungu anapeta ilipata alikikunza unawandanya na muzima gawe angalia meshauri nyuma basi uwazurawe ukishauri vyose vyasi mambo yote yameharibika umebwida ati waambie ibintu byose vyasi mambo yote yamekataa kila tulimusi umwambie kwa leo Mungu wanyu leo siku ya mwisho ya baraka ibintu byose vyasi yani yamekataa ibintu byose vyasi Kose ibintu byose vyasi haleluya haleluya ibintu byose vyasi vitu vyote vimekataa nyuma tunashuhudia soma sasa Mose yishura abantu ntacyo mutinya usiogope mwihagararire gusa tumesimama tumesimama imani tusabye kugira Mungu ametuomba tusimame abahagaze haleluya tuheshimishe Mungu haleluya tutekemene robosi kero tekemene tu badanya murabe agakiza iyo telefone bana nimba telefone nimba ari mikrofone ikira koga murabe agakiza ndio uharagira ngo bazanire uhorahagira ngo bazani muraba gakiza muone wokovu uraba gakiza muone wokovu uhoraho Bwana yarabijurudisha aliumba mbele uhoraho Bwana abiyana kabikomeza uhoraho Bwana yamagayishanga uhoraho atishanga uhoraho Bwana uraba gakiza muone wokovu agira bazani kuko abanyegiputa babonye uyu munsi kubera abo banyagiputa baciye ikurti kubona uyu munsi wa Misri mnaona leo tazokongera kuba bagukunda haleluya uhoraho niwe agira ngo bagwanire uhoraho ni bagomba kuturwanira patasi tukanere patasi uhoraho ni bagomba kuturwanira uhoraho ni bagomba kukurwanira uhoraho ni bagiye kuturwanira uhoraho ni bagiye kubarwanira uhoraho ni bagiye kurwanira abakozi b'Imana uhoraho arwanira abarinzi uhoraho arwanira Adonai uhoraho arwanira Yesu n'imico uhoraho arwanira haleluya uhoraho arwanira ishengero uhoraho arwanira abarinzi hari intambara y'uhoraho Bwana vita hapa Yesu ni wagiye kurwana Yesu katika uhoraho ni wagiye kurwana Bwana ndio anakuja kupigana urabyumva neza haujaelewa urabitahuka haujaelewa uhoraho Bwana ni wagiye kubarwanira amekuja kuwapigania Unapenda haleluya. Wanakwanya bilananira. kwa kupigania Yesu Wanakwanya bilananira. wewe alishapigana Wanakwanya bilananira. wewe pigana shirikana Wanafukanya bilananira. ulipigana kwa ajili ya shirika Wanafunza bilananira. asamika shirika Wanahuranya bilananira. ukaitetea shirika
10 y'ukwezi kwa mbere ishire ibyari byarananiye kwa mstari. Hallelujah. Amen. Poni murongo nukurikosa. Fanya line. Hallelujah. Amen. Muciya moto. No. Sasa Oya. hapana. Ibabandi bimbere gusa. Abatsi bimbere gusa. Wale wa mbele. Ukume mukicho. Wengine bakekwa nafasi. Mama ariko koma. Oya. Mubaye benshi. Mmekuwa wengi sana. Mubiriza. Sikia. Wewe mugomba. Mubaye benshi. Mmekuwa wengi sana. Sawa, guma. Basi mbaki hivyo. Wengine basi msije. Mrudi nyuma basi kidogo. Uko tukikia tugomba gukora bicha bitugora. Yale tutafanya tena tusumbua. Hallelujah. Amen. Bicha bigorana. Kitapenda tusumbua jamani. Sawa. Asante. Yabaretse nako. Unawachilia basi. Tugiye gukora iki? Tutafanya nini? Tugomba dukora iki? Tunataka tufanye nini? Semewe yarambariye. Nasikia mnaniambia. Kwibyari bibazi. Kwa yale pia Gomba kuvaho. yanataka kutolewa. Kandi uburyo Tena kwa njia. kandi uburyo bigiye kuvaho. Kwa njia tuondolewa. Gusenyuka. Yanaenda kubomoka. Akwa kundi yariko Kama yasenyuka. vile ilikuwa ibomoka. Noneho rero. Bila sasa Ariko ni mu vyumba neza. amuelewe sasa. Tugomba tuzunguruke. Tunataka tuzunguke. Iki gicaniro ikigereranywa na Yeriko. Inafananishwa na Yeriko. Tugomba tukizunguruke. Tunataka tuzunguke. Inshuro indwi. Turo saba. Turazunguruka. Tutazunguka. Inshuro zitandatu. Mara Ku nshuro y'indwi. Mara saba. Turiha kamo. Tutapiga kelele. Kinduru. Tutavigelegele. Ako kamo nyene. Katika kelele. Ibyari byaraboshe. Yale Ibyari byarasubiye. Kwa Nuko Yeriko.
kama pana watu wanakuwa ya makorani wako kwa iko usaka guhagarara unaposha simama bariko barazunguruka wako wanazunguruka na ukumuvuga hamwe hawaye anasema hapa niba komi nduru wakipiga kelele bitereye hejuru nawe witerere hejuru na uruke iyo mwara nyene isigaraho nyene baki hapo hapo tarikalo takarada sita haleluya kuri kuhoraho ni hakika ko ndavugishwa n'Imana niko natabirisha Imana ikirakora Mungu kwa natenda tabasike lotemene aba bantu babaye benshi awatona kwa wingi la cyangwa ingene bazunguruka sijua atazunguka aje lakini kugera ngaho nyo sawa sawa nacho ni murembe haizuru chipe moyo byose bisidukana n'ivy'iwawe yale ataanguka na mambo yako hawa baje gusitura ivy'iwanyu wanakuja kuangusha vyenu aba ni ngombe zanyu ili nguvu zenu gusenyuka n'ivy'iwanyu ya kubomolewa ni vyenu haleluya amena ariko Mana yo mwijuru lakini Mungu wa mbinguni ugende muvuga ngo mwende mnachinjia tunacinjira igihugu cyacu kirasenyuka turayinjira ugenda mucecetse mukugiriye mu mutima musa Imana yababwiye ngo zunguruka yari basema zucecetse mukinyamaza hano naho Imana yatubwiye ngo iki na hapa Mungu anatuambia Bwana Bwana ku murongo wa kangahe bakomeze bagende ariko bagende bacecetse lakini wakende wakiwa kimya natwe tugomba twihagararire na sisi tunataka kusimama hanyuma tutangure kuvuga iyo gusa bariko barazunguruka wanazunguka menye yuko ujue kuwa ariyo yariko yari imbere yawe analikuwa kwa mbele yako tanguye pata umugaga naanza kupasa tanguye gusita naanza pana orofa haleluya amena ituro ya mbere turu ya kwanza ituro ya kabiri ituro ya gatatu mara tatu kuri kose ni hakika ariko Mana yo mwijuru nukuri kuhoraho Imana nkorera igiye kubatwenza anaenda kuwachekesha nukuri kuhoraho Imana yo mwijuru ije gukora ibitangaza kutenda miujiza na ishara reka dutambure rimwe acha tuanze basi tambura gusengera we anza kuomba Mungu zunguruka haribu eliko vunja bomoa menagure bya bisika by'iwanyu ile mafuta zenu urafise iby'iwawe na vitu vyako bisika vile kama vizuri urafise ibisika unavizuia mugende muvuga mwende mnasema mugaba muvugiriye gusa musengura yeriko y'aba bantu bose ningazi kuduharurira amenye nani atahesabu hapa lakini reka gusamara mwache kuzuba muri ku kazi muri ko murasengura yeriko umwe wese atuma harura incuro gusa bibaye ngombwa ko bari benshi bagabanye ariko baragenda lakini waende Mana Mungu aba bantu bariko baravugira mwibanga watu wanasema hariho ya misozi panayo milima hariho ya misozi yari imbere y'ishengero ryawe hariho ya misozi hariho ya yeriko yari imbere y'abagabo yari imbere y'abakobwa yari imbere y'abapapa yari imbere y'ishengero imwe yo kutabyara imwe yo kubura akazi imwe yo gusuzugurwa ya yeriko yari yaratangiye abana b'Imana ya yeriko y'abagabo badakijijwe ya yeriko yo kubura akazi ya yeriko yo gusuzugurwa ya yeriko yo kutabyara yo kutarongorwa yo kutarongora yo kubura abana yo kubura aho kuba yo kubura amafaranga Mana niwe wabimbwiye Isaya 9 niwe wabimbariye niwe wampaye amajambo urambarira neza nuko yeriko igiye gusenyuka urambarira neza yuko ibyahora bitagira ubwoko bwazo igiye kukugwaho urambarira neza yuko ugiye gukora ibiteye ubwoba none turiko turazunguruka abana b'Isirayeli bariko barazunguruka ni bamwe bahamagara baserukiye ishengero bariko barazunguruka bya bibazo bazunguruka ya ntambara bazunguruka ya magambo bazunguruka ya maganda bariko barazunguruka bacecetse bavuze ngo uhoraho bagiye kuturwanira twebwe ntitwokwishoboza ari ibintu tutoshobora tumaze igihe kirekire tutokwishoboza tuzoba twaje imbere yawe batubariye n'uhoraho bagiye kuturwanira none rero Mana twabikuye mu majambo turiko turabishyira mu ngiro bakumburiye Imana aribyo turiko turahonyora aribyo turiko turasenyura isengero rya Repatasi uku kwezi nyene ukora igitangaza umuntu wese yinjiye aha abo bigaragaza Imana umuntu wese yinjiye
aha abone igitangaza cyawe umuntu wese winjira aha yari kisenyuke bagura abantu reka babandanye ntacyo bahagarara imbere bari barabujijwe kubandanya ubuzima bwabo bari barabujijwe kubandanya mu rubyaro baba mu kazi baba mu miryango bari baratangiwe mwuka muhoraho niwaje kubabandanisha pasikerote nimurenjindwe nimwagera kundwi muce mukoma induru hasigaye rimwe nimubikore mu bubangutse arabasike tutemenetaiki ibisikerote batetemeneka niwe wabiputse ma uwo wabasike niwe wabiputse yukugiye kurwanira sengero ryane patasi niwe wabiputse ma niwe ntajabuvuga oya ngo rihere niwe ntajabuvuga ngo rireke gusohora niwe ntajabuvuga ngo rireke gukora wiga imbaraga zawe zimenyekane igihugu cy'uburundi wikore patasi uriko urayirwanira uramenyekane isengero ryane patasi uriko urakorana naryo abarwaye bakire yari gisenyuke wahagurutse tujya gusenyura byari byarishije hejuru cyane turabishyira hasi byari byarishije hasi cyane turabishyira hejuru byari byigize hagarara turabigize ubusa duhagaze mu ijambo arasike atekerobo rikerobo sike tutemereka dumva ubwiza bw'Imana dumva ubwiza bw'Imana dumva ubwiza bw'Imana dumva ubwiza bw'Imana ariho yeriko igiye gusenyuka dumva nyamugigima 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 igiye gusenyuka igiye gusenyeranya abantu b'Imana ari Imana iri kuravuga kuko ndumva ijwi imbarira ngo ishengero ry'Imana iratabawe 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 kuko ndumva ijwi imbarira ngo itendero iratabawe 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 abasike ekerobosi notetemeneko itura ya nyuma yari kirasenyuka itura ya nyuma abadayimoni barahunze satani aramaramaye abarozi baratsinzwe ibyo bavunditse biracakamuritse ibyo bari baraboshe biracakamuritse kasaba abantu bose bari hano bitegure ugirize neza ibiririmbarira ngo yeriko imaze gusenyuka umuntu wese yinjiriye ahagaze aho uzaba ugeze uca winjira ufata umugabane wawe utora amasezerano yawe utora ibikombe byawe arabasike bateranasike yeriko ndasubiyemo n'ukuri kuhoraho Narudi hakika ya Bwana. Imana yakoze ikintu gikomeye ku butaka muriko murazunguruka Hapo mkono suku. reka nsaba umuntu Acha niombe mwingine mmoja tu. changa Nasimama hapo. okay raba mutondeke umurongo Uje kwenye line. aba ni Abisirayeli batatu Hawa ni Waisraeli hawa. ni Abisirayeli batatu Ni Waisraeli. iyi ni inkingi y'igicu Hii ni kama ulingo. igiye kurongora Abisirayeli Nguzo
Nguzo la wingu linawinda. aba bagereranywa n'ingabo za Farawo. Wanafanisha na jeshi la Imigambi bafise mipango nayo niyo gufata Isirayeli. ili washike wa Israeli. Baramutse rero Wamesimama barondera wanawatafuta Abisirayeli. Iyi nkingire hii nguzo ihagaze batabahagaze. ikisimama wanasimama. Igiye batabagenda. Kienda mbele wanaenda. Nkingire Hii nguzo. haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Iyi ni nkingire. Hii ni nguzo. Ariko zikaduhiriwe. Haleluya. Abana b'Imana bafise inkingi. Wana wa Mungu wana nguzo. Bafise n'igicu. Bafise Yesu. Bafise ntemu yera. Bafise ijambo ry'Imana. Bafise n'abakozi b'Imana. Wanaotumisha Mungu. Imana yarabahaye inkingi. Mungu amewapa nguzo. Haleluya. Amen. Ubu rero baragiye. Sasa wanaenda. Baragiye. Wanaenda. Ababinyumba bagenda bakurikiye inkingi gusa. Wanaenda wanafuata Inkingi y'igicu. nguzo la wingu. Ihagaze barahagarara. Ikisimama. Ikase barakata. Ikikata. Imaze umunsi Ikimaliza siku hapo igiye batabagenda. Ikisenda Abagabo bagenda bakurikira hawa ndio wanafuata. ingabo za Farawo. Wanaenda kufuata. Ijya nkingi y'igicu. Ile wingu Hariho uyikomanda rero. pale anaiongoza. Inkingi nahigera. Hii nguzo hata Ifise ikienda. mission iguma igenda iraba abavuga ngo za Farawo. Angalia jeshi la Farao. Iguma inzira. Iguma Naho inzira. bagenda Hata bagenda. iguma icungana n'ingabo. Wewe nachungana nao. Aha rero aha. Hapa Aba hapa. bose bagendera mu muco gusa. Hawa wanaendea kwa nuru. Aho umuco iyi ni nkingi. Hili Igenda irabonesha. iko na angaza. Ababinyuma aba bose Hao bagenda babona aho baca. Wanaangaona mahali. Aho babona baca. Wanaona kwa hiyo Noneho inkingi rero. sasa hii nguzo. Niyabona Ikiona. ingabo za Farawo Jeshi la Farao. zigiye kubasugereza. Zinaenda kwa Ijya nkingi naza guhindura ibyo hari imbere ikija hagati. hapa katika izuia hawapi. Ijya nkingi gusa. Hiyo nguzo. Utwara tuguma twigendera gusa. Sisi tunatembea. Hari inkingi kumiturongo. Wanaguza na Twararose mpemu yera. Twararose ijambo ry'Imana. Pata neno la Mungu. Haleluya. Amen. Aha rero irabonye ko igomba gusugereza. Wanaona kama Ihagaze rero. ikasimama Umuco ino ubandanya hano. unaendelea. Hajya naho atahaba umwijima. Wanakuwa giza. Ukuvuga ko aba bantu Nikusema bagomba bagenda batabona iyo wasione. umuco yaje gucika hano. Wanakuwa giza. Ubu rero ngaho Hapo inyuma nyuma. ikivyona kabuta haba umwijima. Bagenda nko kuba Wanaendelea. bagomba bagenda hamwe. Bafise umuco. Bafise umuco. Wana nuru. Ariko bariya birabagora. Lakini wale Kubera hajya haba umwijima. wale pana giza. Ariko abantu bagenda ku muco nuko mugenda. Watu hawa waone nuru. Wende Bariya birabagora aho baca. wale waone Haba umwijima. pana giza. Iyi ni inkingi. Hii ni nguzo. Abisirayeli ntacyo bibaza. Kubera bagoswe n'ubwiza bw'Imana. Bagoswe n'ijambo ry'Imana. Bagoswe gukomera abashumani wakire. Haleluya, haleluya. Haleluya. Abakiriye umuco barahiriwe. Wapokea nuru mbaheni. Abakiriye n'inyigisho barahiriwe. Abana b'Imana barahiriwe. Wana wa nuru mbaheni. Ibinyabarengwa barangwa na Nkebere. Ndio wanaongoza na Mungu. Nibo bana b'Imana. Ndio wana wa Mungu. Haleluya. Bibiri mariye ngo Biblia baracumukura. Inkingi yarirongo y'Abisirayeli. hiyo nguzo na nguzo Irahindukira. ikageuka. Itangira abanyagiputa. Sio wa Misri. Hari umuco Palikuwa urabandanya ku Bisirayeli. Kaendelea kwa Israeli. Abanyagiputa Akawa ya Misri. baja mu mwijima. Akaingia kabisa. Abasi bawe Maadui za bakira umwijima. wakapokea Bakurwanya. Bakorera mu mwijima. kupiga kwa giza. Abaguhagurukiye bagendera mu mwijima. Kapeleka giza. Abakuzibiye. Waliokuzuia. Abakurose. Waliokuroga. Bakubujije kubandanya. Waliokuzuia kwenda. Basubira mu mwijima. Warudia kwa giza. Basubira aho bari baragusize. Walikuweka wewe. Bahohewe n'ibyo bari baraboshwe. Wanaofunga. Tugatera haleluya. Wanasikia basi. Amen.